pen ngaih pen ka minamte tawh hih bangin ah a masa penpen ka mipihte hih zah a phak lam thei ngei keng. Tua ciangin ah lungdam ing, angtang ing. Tuni-in ah sanggampa lawm nau, ka nau hi-in ah, minthang in gen in ah, Zomi a a kisap leh Zomi banga ka si ngam ding hi, ka si ding hi ci-in, ken ei Zomite i sih ma, saupi tak i nuntak zia ding a kisap tawmcik khat thang pia nuam ing. In ah kei ka min, ei mi lakah kei minthang lo in ah, ka min Cin Khan Lian, Lianpu ci-in ah, hih a diakdiak ah hih Malaysia a om unau sanggamte in ah, CSO ahih kei leh NGO a cih mate, tuate no tawh na semkhawmte hi in, tuate in ah Kawlgam ah ei mi sungah le ei i Zogam ah tua takah nasem a mapang khat hi ing. In ah tuni-in ah thapiakna hong pia ding a ding hi ing in ah, hih teng mimal hih zah ka muh ciangin ah, no a ding thei keng, ken tha ngah mahmah masa ing cih hong gen masa nuam ing. In ah ei pen gen kul lo a i theih tek pen a tamzaw i vekpi phial in ah, i ngimna mun khat om a, a khualzin lamkal a a tam lai, tuate hi hang in ah, galtai zong ci dah ni mate. In ah i pai nading mun, i tun ma, i khawlna hi in ah, hih dan a minam ke tuamtuam, minam dang tuamtuamte lakah galtai a cih mate, tua dan a a gam pan a taikhia ki-om thei lo, tua bang a mi tampi tak, minam pawlkhat tawh na kimu in, tuate lakah zong thu gen, tua dan a zong thapiakna ka neih teng lakah ei mite, ei Zomite galtai ahih kei leh lamkal a om teng lakah a lungmuang penpen eite, ei mite hih ciangin ah, hih pen Pasian lo ngal i lungdam nading thu om kei ci i tel thei a. Galtai, patau a tai lakah a lungdam penpen le Pasian thupha a ngah mahmah a picing pen ei mite bek hi cih a thakin hong theisak nuam ing. Mi hih zah tam ih ciangin ah mi khempeuh vekpi a kipumkhat nading haksa inteh. Hih tawh kisai in ah ei mi sungah a diakdiak hih Malaysia tu laitak a lamtam hih zah teng makaih ding pen haksa ding hi cih ciang hih ban a vaihawm thei makaite tungah zong zahtakna kong pia hi. Mailamah tu sung teng in ah hih makaite pawlkhat tawh ka kiholim a, i vekpi in kipumkhat ding in ah ka lungtup pen uh hi ci. Ken bang gen ka hiam cih leh, lungtup in ah sawm le hang, tampi takin ah khen tampi kiom thei ciangin ah, ahi bangbang in ah unau sanggam innkuan sung khat nangawn ah, u le nau sung, nu le pate kikal ah zong pen na khempeuh, i ngaihsutna khempeuh, i deih khempeuh, i lungtup kibang lo hi. Innkuan khat hi hang cihna tawh a kisap cianga tukhawm, an nekhawm, tua lote ah, vai tampite ah i kithutuah lohna le i kitot, i kiselna a tampi tak om hi. Ahi hangin ah tua teng khempeuh sangah thupi zaw pen innkuan khat hi hang cin a kisap hun tak cianga vaihawm khawm, a tawntungah kilemden kei ding, kinuihsan kei ding hi kei. I tel thei a? In ah kimuhdahna le kisuam nopna tuamtuam, tuate panin ah i vekpi in ah ngaihsun siam in ah kampau kikhialhna, ngaihsut kibat lohna, kampau dan le omzia kibat lohna, muhna kibat lohnate pen tampi tak a om hi in ah, tua teng khempeuh pen ei a dingin ah supna hi lo zaw in ah, tua bang bilmial, tua bang nianua teng khempeuh pen ei a dingin ah i thalakna in i ngaihsut theih ding tua kisam hi cin ah. Bang hiam cih leh mi khempeuh in ah ei tawh i kibat lohnate pen, ei tawh i kibat lohna khempeuh pen kei tawh kibang lo kei ciang ah galbawl ding hi peuhmah lo hi. Kei tawh kibang lo hi ciang kei neih loh a nei hi, kei ngaihsut khak loh a ngaihsun pa hi ahih ciangin ah cin ah, tua pen thupi sa a, ei le ei i ngaihsutna, i geelna, i ngimnate thupi sak mah bangin i kim i pam a, i minamte, i sanggamte ngaihsut tuamte zong thupi sak in ah pibawl ni cih hong zawn ing. Tua ciangin ah, tu-in ah ei lamkal a om hi in ah, pelh loh, theih loh, hun khat ciangin ah no na ngimna uh gam thumna tuipi gal a pai ding a ngim hi hangin, i ngim bangin ah kipai thei leh a hoih pen hi. A zenzen in, a zenzen in, mate, tua ka thu mate, a zenzen in ah pai theih lohna khat bang khat om leh no a dingin ah Mangten, Mangpau bel ci lo ding ci, ci nai zongin ah kuaman thei lo ciang ah, hih i pai nading pen plan A maw, ngim masakna in ah, a zenzen in ah Pasian deihna om a, i gam a ciah kik ding a cih thu Pasian geelna om leh tua pen bang cih ding hiam cih plan B zong a kuamah takin na neih tek ding uh, tua thupi sa ing. I ngimna gam thumna tuipi gal ah i tung a i tung kei zongin ah, hih tengah ka et tak ciangin ah, ei mite pen uliante, makaite nung kizui in ah, i makai teng khempeuh i et tak ciangin a tamzaw papi, pi sal vive kihi hi. Tuhun ciangin ah no zong hih Malaysia gam, gam laizang ah lamkal mah om, gam thumna tung le uh cin, na tun nading gam uh pen numei pasal kideidan lohna gamte hi ciangin, hih munah ei Zomi i pu i pate ngeina ah i koih det ahi pate pute kizahtakna, tate tapaten, taten ah gamluahna i cih tua bel bangmah hong gen nuam keng. Ahi zongin ah i pai nading gam i tun tak ciangin i minam pen kikhel thei lo hi. Ahi zongin ah gam hihna, citizenship maw, gam mi i hihna pen kilamdang ding hi. Tua hi ciangin tua hun ciangin ah mi tawh i bat a, ei Zomi community i cih, Zomite kipawlnate i om tak ciangin ah numei pasal kiliangko kim a, i gamtat theih nadingin ah pisalte kei zong zi nei ing, ta nei ing, tanu zong nei ing. Khat veivei haksa mahmah thei, ahi zongin bang le bang le kei tawh ka kipat kei leh numeite mun i piak theih ding cih a kuamah tek tua teng hong zawn in ah, a diakdiakin ah papite pisalte dingin ah khum kenteh, ahi zongin ah khangno khangthakte, tangvalte, zi nei tungte tha hong pia ing. Mi tawh, mi society tawh, minam dangte lakah i tun tak ciangin ah pasal Pasian a bawl mah bangin numeite zong pasal bawl hi. Tua cih na ciaptehsak un ah i kalsuan theih ding tua teng tawh tha hong pia ing. Lungdam.